kerja. Orang miskin di dalam sakit. Bangun pagi badan pegal tapi kerja gak bisa libur. Mata masih berat, pikiran udah ribut. Sarapan cuma ngopi, badan kayak dibantai. Belum kerja udah capek tapi hati pengen nyantai. Kerja dari pagi, pulang pas langit gelap. Mimpi indah ditunda demi gaji yang tetap. Lihat gaji udah turun, cuma lewat aja. Tagihan udah numpuk, duit enggak ada sisanya. Otak minta libur, oke. Tubuh minta kasur, betul.